Sitame 20 arni kevang atomon Lumding 8 kilometer Hemari Terang arong hem rit biri bithung kenahok. Anapong Autonomous District ST Lok Sabha kilik along so-arlo atum kachito. Kardom, adap abirta along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Revenue Circle keparlo Lumding 8 kilometer Hemari Terang arong along ta Jangmi niphai 20 arni tomon kethe kevang ajok hem rit lapen biri bithung heihui kenahok-olo pusi nelitum pherangke pen KAT News along birta nangpale. Diphu Revenue Circle keparlo Lumding atovar 8 kilometer Hemari Terang arong along ta Jangmi 20 arni tomon kethe kevang ajok hem rit biri bithung thesere arong heihui kenahok asonsi theklong. Birta kelong ateng ke hem asarnung tomon kepon thengpi arong kepur thesere arong kachinglok pinang an dolo. Pirthe adang along Easter Sunday katalondun along pachetondunsi Bokajan Sub Division angkang along ta prekjam adim along ta katalondun abirta pherangke Anon Terang Bokajan pen birta nangpale. Adap porphai 11 apor pen Lakhijan Baptist Church along ta Easter Sunday amen pen karcho agirja padopondet pen aphi kachetongdun an atum angbong pen choran isan chorapsar pensi mesen pen pachunpon. Easter Sunday lake kedamtang Bhomta arni mate Good Friday arni pen det Jangmi niphai 21 arni anke nithom kechok mate Jisu Khristo kithi pen kethur arni lapen alangli ke kereng-et arnam pu hoksi arnam kardom kardi lapen kero karcho padoponlo. Bokajan Sub Division angkang kedo Khristo aphan kekroi arat atum Baptist, Catholic, Presbyterian, Assembly of God lapen GEL Church pen chenglok pinang an atum methang methang arnam ahem kangthir mate church along chetalondun pusi birta ripdunlong. Non aphong Autonomous District ST Lok Sabha kilik along pinso voter aphan mate so-arlo voter kachito ongmunak asonsi theklong. Non hetjong Autonomous District ST Lok Sabha kilik along sopinso voter aphan te so-arlo voter si vote kejok aphai ongmunak asonsi theklong. Election Commission of India pen kilik angthek kepaklang ateng ke 17 Bokajan Legislative Constituency along so-arlo atum vote kejok aphan 9997, 18 Howraghat along 9951, 19 Diphu along 959790 lapen 20 Diphu Legislative Constituency along so-arlo atum vote kejok aphan 9797,707, 16 Haflong Legislative Constituency along ke pinso atumsi vote kejok ke-ong. Longpho Legislative Assembly Constituency along kilik aphan kelong lapuson Haflong Legislative Constituency aphan 97,791, Bokajan 97,037, Howraghat aphan 97,706, Diphu aphan 97,067 lapen Baithalangso Legislative Constituency along aphan 97,077 henlo. Non malomso apor aphan birta amung tonpon-ik sena. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan Amlapati, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Dihi namo aphi puthot birta along vangthulo. Sarupathar constituency keparlo angkang kedamtang arni tomon arve kethe pen anparta herai keklo ajok ongdung ahem arit kenahokdun adim along Sarupathar constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti lapen area sangho atum pen Jangmi niphai 20 arni kahumri dam abirta pherangke pen birta nangpale. Tomon arve kethe parpik lapen herai keklo pen hem rit lapen biri bithung along kacho-e kachosomdun ason kanahokdun arong along EM Jagat Sing Engti pen kahumri dam along VDC Chairman Riso Singnar, BJP asong klembangphu atum Hunaram Singnar, Dilip Rongphar, rat asai klembang Samson Timung pen chenglok penang an atum chetodunsi don 800 sose arve kejang kethe parpik pen anparta herai keklo pen hem rit kanahokdun atum aphan kerap pajir tekang. Hem rit kanahokdun arong lake Piti Adong, Saphapani, Ting Basti, Bura Teron, Sarthe Phangcho, Rongkimi lapen Balipathar henlo. Adap abirta abangke lapu-an si kangton pon iklo, dumi thakmi, kurvangthu.